Пайхамарс баха: «لعن الله الواصلة والمستوصلة». АллахӀ Ӏазза ва Джалла неӀалт аьлла-кх, неӀалт аьлла бохург хӀун ду, шен къинхетамах гена яьккхина-кх, الواصلة والمستوصلة. Меш яри, яхъеш, меш яхъеш, нахана меш тӀе, кхин меш тӀе а олий, меш яхъя юттуш хилла-кх цара, меш хуттуш хилла-кх цара кхин меш царний. И еш, и болх беш йолчунна неӀалт аьлла, والمستوصلة, и шен меш яхъяйта, шен меш хӀоттийта, кхин меш шена тӀехкийта йоьдучаьрга. Оцу шинна неӀалт аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والواشمة والمستوشمة. Иштта вашима, и вашима мила ю? И нахана, нехан цӀоцкъамаш долчий, хуьлийла, цӀокан тӀе маха а Ӏуттий, цу чу и цхьа хӀума юттий, бӀаьргаш цунна, и беццар ау, лепаш ау, цхьа бӀаьргаш хуьлийла, цӀоцкъамаш хуьлийла, оцу меттехь и хӀума еш, болх беш волу зудана, цунна неӀалт аьлла, والمستوشمة, и шен болх байта йоьдуш йолчунна неӀалт аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла долу хӀуманаш ма леладе вай. Хьарам дерг ма леладе, бусалба ма ю хьо. ТӀаккха قال ابن مسعود, Ӏабдуллах ибн МасӀуда боху, радияллаху Ӏанху: «لعن الله الواشمات والمستوشمات». АллахӀ Ӏазза ва Джалла неӀалт аьлла-кх вашимат, уьш вай ма-дийцара, махи царний чу, Ӏуьрга а доккхий цу чу хӀума, бӀаьргаш долуш, цӀоцкъамаш долуш, оцу чу нахана иза хӀума юттуш болу нах. Иза болх беш берш, и шен болх бойтуш ерг а, хӀинца вай ма-дийца татуаж шен еш ерг, татуаж шен йойтуш ерг а цу кӀел йогӀур ю. Ибн МасӀуда боху, АллахӀа царна неӀалт аьлла. والنامصات والمتنمصات. И мила ю? ЦӀоцкъамаш хьадохуш ерг а, шен хьадахийта йоьдуш ерг а, яха а йоьду, салон чу йоьду, цӀоцкъамаш тух-тух дӀа а доккхий, цхьа я цӀоцкъамаш дуьту цо, я уьш хьаккхана дӀа а дохий, цу чу татуаж, я цу чу цхьа цӀоцкъамаш дохку цо цунна. Оцу кӀел бохуш бу уьш. Цо иштта цара болх бай. Царна неӀалт аьлла. ЦӀоцкъамаш хьадохуш волчунна. وما لي لا ألعن من لعن رسول الله. Ас хӀунда ца олуш ду неӀалт боху цо, пайхамарца неӀалт аьллачунна? И хьарам хӀуманаш ду, зудчун мегар дац и белхаш лелабан. Юха, кхин окху кӀел хӀун доху хаьий хьуна, الواصلة المستوصلة, меш яхийта мегаш, иштта цӀоцкъамаш дац, хӀуллакх, бӀаьрг тӀе цӀоцкъамаш даха доху цара, кхин цӀоцкъамаш тӀе дохку-кх цара. Оцу кӀел доху аьлла уьш Ӏеламнаха. Меш яхъян ма ца маггара, иштта шен цӀоцкъамаш даха дан а мегаш дац, кхин цӀоцкъамаш тӀе а дохкуш. Иза хьарам белхаш бу, цара АллахӀа лардойла лелада. Цундела зударий тахана мегаш мел долчу хӀума деш ду-кх тахана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла-кх: الواشمات والمستوشمات. ЦӀоцкъамаш дӀа а дохий, цӀокан тӀе иза, и болх, цӀокан тӀе маха Ӏуттий, цу чу цхьа хӀума юттий, и болх беш болчарна неӀалт кхайкхина царна тӀе, и шен болх бойтучунна неӀалт кхайкхина, тӀаккха цӀоцкъамаш хьадохучунна неӀалт кхайкхина, и хьадохуш, хьадаха тегӀанчунна неӀалт кхайкхина, шен меш юцийча йолчунна неӀалт кхайкхина. Иштта и меш хуьлийла иза, баккъал меш яц уьш, цхьа йина меш ю-кх, уьш елахь а цу юкъа йогӀуш ю, мегаш дац иза. Шен меш, шен йолу меш хила еза. Кхин мегаш тӀехкийта мегаш дац. Амма дарбанаш леладар, пересадка олуш, и кхин хӀума ду. Амма меш иза яхъяйтар, иза мегаш дац, хьарам ду. Иштта хьарам мел дина хӀуманаш тахана зударша лелош ду. Хаза хьожа йогӀуш хӀума тухий ара ма яла аьлла пайхамара. Зина дина ю аьлла зуда. Хаза хьожа йогӀуш хӀума а тоьхна ара яьлла. Иза вай зударша тухуш ду. ТӀаккха шина тайпа зударий бу шина гина бац, шина тайпа нах бу шина гина бац, ялсамани хьожа кхетар яц аьлла. Зударий. Огар. Эмкале санна коьрта иза кура а бой. Эмкале букъ санна и кур бина, и кур беш болу зударий, шолгӀа берш, тӀейоьхна а болуш, тӀейоьхна а берзан болуш аьлла. ТӀедухуш долу духар тӀелетта хир ду цара, я чекх са гуш хир ду аьлла. Иза а вай де, маилат, сетта сетча, и каблук бу аьлла Ӏеламнаха. И каблук бохуш, дегӀ сеттеш, дегӀ лело цу. Ша мегаш мел долу хӀума, тахана зударша, бусалба нехан зударша лелош ду иза. Ӏарбо махкашкахь ду, нохчи, Кавказехь Нохчийчохь ду. Цундела де бусалба йиша ларлуш хила еза, хьарам дерг, хьарам долчу хӀуманах гена йолуш хила еза, цунна майра хьожуш хила веза, ваша хьожуш хила веза, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шу шайга Ӏовху, шу шайга шайга Ӏовху жоп дала дезаш ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетамах хьо гена ваккхаре бохуш, кхин хӀун дан йоллахь? Дала шен къинхетамах гена яьккхича, кхин хьан да долу дуй ахь? Ахь хӀун аьлла, ялсамани чу яха йоллахь?